Tswv Yexus nwg muaj tseeb, nwg twb lug nyob rua huv nplaj teb nuav 2000 xyoo taag lug. Nwg tau yug lug rua huv lub nkuaj nyuj, qhov chaw tsi phem tsi qas huv lub nroog Npelehees. Nwg ua neej nrug nwg nam yog Maiv Lag, hab nwg txiv yog Yauxej tug kws ua ntoo. Thaum nwg nub nyoog muaj 30 xyoo, nwg pib qha txug Vaajtswv ntuj hab qha txug Vaajtswv lub teb chaws rua ntau leej ntau tug. Nwg khu mob khu tej tuag tes tuag taw hab tej mob ruag mob tes mob taw. Tswv Yexus pub mov rua txhiab txheeb leej noj hab ntau txheeb ntau leej noj thaum nwg nyob rua nplaj teb. Nwg txwv cua quas tus hab txwv naag quas tus hab txwv tug. Nwg tsee tug neeg tuag sawv rov qaab lug hab muaj txuj sa. Muaj ntau leej ntau tug nyam noog Tswv Yexus heev, tab sis cov thawj coj hab cov Falixais puab tsi nyam Yexus, puab txhawj nkaus Yexus hab muaj lub tswm muab Tswv Yexus ntes coj moog tua saum lub roob Khaulakhauthas, kws muaj lub npe has tas roob khauj khaum. Tswv Yexus tsaug ntsa sau tau ntoo khaub lig. Cov tub rog coj Tswv Yexus moog rua sau lub roob Khaulakhauthas, kws yog lub roob khauj khaum. Puab muab ib khob cawv txiv maab qaub hab coj lug ntshis rua lub ncuav khaws rua Tswv Yexus, tab sis Tswv Yexus tsi kaam haus. Thaum puab muab Tswv Yexus ntsa sau tug ntoo khaub lig lawm, lub sij hawm ntawd puab txhaj muab Tswv Yexus cev khaub ncaws coj moog sib twv hab sib faib seb leej twg yuav tau qhov twg. Thaum puab muab Tswv Yexus ntsa sau tug ntoo khaub lig yog lub sij hawm cuaj teev sawv ntxuv, hab ntawm Tswv Yexus taub hau ntsa dlaim txag zeb, nwg muaj lub npe has tas Yexus neeg Naxales los yog Iziv tug vaaj ntxwv. Thaum Tswv Yexus ntsa sau tug ntoo khaub lig, cov tuab neeg nyob ntawd ntsa ob tug tub saab nrug Tswv Yexus hab. Nyob rua ntawm Tswv Yexus muaj ntau leej ntau tug moog dlhau lug moog moog lug lug hab puab teb tas, Koj yog Vaajtswv tug tub tag, ua caag koj tsi cawm koj dlim sau tug ntoo khaub lig ko lug kag peb saib? Ua caag koj paab tsi tau koj tug kheej? Tug no yog Vaajtswv tug tub los tug no nwg paab tsi tau nwg dlim sau tug ntoo khaub lig? Muaj ntau leej ntau tug nyom hab thuam Tswv Yexus le ntawd. Tsi taag le ntawd xwb, cov thawj coj hab cov neeg Falixais hab cov coj Vaajtswv txuj kev cai, puab cov xib fwb ntawd kuj has tas, Yog koj yog Vaajtswv tug tub tag, koj ca le cawm koj dlim sau ko lug los mas. Ua caag nwg cawm tau lwm tug caj sa sawv rov qaab lug, tab sis nwg paab tsi tau nwg tug kheej? Koj ca le ua tej txuj ci tseem ceeb kuas peb pum, peb txhaj yuav ntseeg. Cov neeg ntawd nyom Tswv Yexus le ntawd. Tswv Yexus txuj kev tuag. Thaum lub hnub qaij ntsoog kws yog 12 teev taav su, lub ntuj ca le tsaus nti moog txug ncua thaum 3 teev tsaus ntuj. Thaum ntawd Tswv Yexus txuj sa yuav tus, Tswv Yexus has tas, Eluin, Eluin, lama sabathani? Lu lug nuav txhais tau tas, Kuv tug Vaajtswv, kuv tug Vaajtswv, ua caag koj tso kuv tseg lawm? Cov tuab neeg kws nyob ze ntawd, lawv puab nov nwg hu le ntawd, puab xaav tas nwg tab tom hu txug Eliyas seb Eliyas puas tuaj pab tuaj. Tam sim ntawd muaj ib tug neeg nyob ntawd, nwg txawm dlha moog muab tais txiv maab qaub hab lub ncuav coj moog ntsws huv tais txiv maab qaub ntawd, chob rua ib tug rau qws coj moog cev rua Tswv Yexus. Hab Tswv Yexus has tas, has rua Tswv Yexus has tas, Koj ca le noj hab tos seb Eliyas puas tuaj paab koj. Tam sim ntawd Tswv Yexus qw ib suab ntsov ntsov hab nwg txuj sa ca le tu lawm. Nyob rua huv ntawd lub tuam tsev dlaim ntaub lab ca le ndluag saum hauv thoob plawg hauv qaab moog rua tshaav dlawb huv kawg nkaus. Ntawm tug thawj tub rog uas tim ntsej tim muag pum Tswv Yexus txuj sa tu, nwg has tas, Tus nuav yog Vaajtswv tus me tub tag luj. Tswv Yexus sawv rov qaab lug. Thaum taag kis sawv ntxuv, Malis Madalenv hab Yakaunpaus nam hab Maiv Las puab peb tug moog yuav cawv txiv maab, roj txiv maab tuaj hab moog saib Tswv Yexus tom lub qhov ntsa. Thaum puab tab tom taug kev, puab tseem tham has tas, Peb yuav ua le caag hab leej twg yuav tshem lub pob zeb rua peb, rua qhov lub pob zeb ntawd hnyav kawg nkaus le, peb yuav ua le caag? Tab sis thaum puab tsa muag moog saib lub pob zeb ntawd, xyov yog li caag twb raug tshem lawm. Puab txhaj le tsi paub dlaim pob zeb ntawd yog dlaim luj kawg nkaus. Yog le ntawd lub sij hawm ntawd puab peb leeg txhaj le nkag hab moog rua huv lub chaw Tswv Yexus raug faus. Puab tsi pum dlaab tsi le, tab sis puab pum ib tug hluas hnav cwm khaub ncaws ntaub dlawb ntev ntev hab has rua puab has tas, Mej yog, ua rua puab ntshai kawg nkaus le has tas, Mej yuav moog nrhav tus Tswv Yexus Naxales uas raug tua. Nwg tsi nyob nov lawm, nwg twb sawv moog lawm. Mej kav tsij moog has rua Petus hab cov thwj tim has tas, Tswv Yexus yuav moog ua ntej pem Naxales, hab mej yuav pum Tswv Yexus nyob pem. Tswv Yexus yuav qha txhua yaam rua mej. Yog le ntawd